Эргэ дьылбыт бүтэһик күннэрэ элбэҕи анааран көрөргө эриэккэс күннэрэ үүннүлэр. Ааһан эрэр дьыл үтүөтүн уонна хайатар даҕаны кэрэтин, үчүгэйин, сүмэтин барытын анараа сылга дьабарыахайын. Онтон хомолтотун кэннибитин эргиллэн көрбөккө онно хаалларыаҕын. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эһиги дьиэ кэргэн аллаах биэриини көрө истэ олороҕут. Ыытааччылар Мария, Арыйаан Сигновоевтар. Ааһан эрэр сылга биһиги эмиэ элбэх дьиэ кэргэттэри кытта билистибит, көрүстүбүт, дьэ кинилэр бэйэлэрин ситиһиилэрин, олоххо ураты көрүүлэрин биһиэхэ кэпсээн аастылар. Ол эрэн оттон сылбыт бүттэ диэн бараммыт биһиги бу сылынан биэрибит түмүктэнэн хаалбат, кэлэр саҥа сылларга, саҥа сылга эмиэ биһиги элбэх үтүө дьарыктаах, ситиһиилээх дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ биһиги дьиэ кэргэннэрбититтэн элбэххэ, үтүөҕэ үөрэммит буолуохтааххыт. Биһиги эмиэ тус бэйэбит элбэххэ үөрэнэбит, холобур оҥостобут. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Это биһиги фотостудия кэлбитчэ хата хаацкай түһэр буолуох баһылаах. Түгэни мүччү түппэ холкутутан кирэн түһүхэй. Түһэрэллэр ми? Бүгүн биһиги Дьокуускай куораппыт Килбэйэр киинигэр Кириллиттар дьиэ кэргэн фотостудияларыгар тиийэн кэллибит. Бүгүн биһиги айар куттаах Кириллиттар дьиэ кэргэннэрин кытта билсиэхпит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, хаҥа дьылбыт буолара аҕыйах хонук хаалла. Эһиги дьэ хаҥа дьылга төһө бэлэмнээх олороҕутуй? Подарокпытын уже кэтэһэ дьаат. Подарокпытын кэтэһэ дьаата. Чаттан аҕа баһылыктарын иитиэхэ Тимир Бу Саҥа дьыл уратыта уонна бу тыына эһиэхэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ хайдах ааһааччыный? Саҥа дьылга биһи урут уруккаттан эрдэттэн бэлэмнэнэн хаалыбыт. Елкабытын эрдэттэн туруоран, киэргэтэн, таһаамай кэтэһэллэрэ оҕолор. Ону биһи это кинилэргэ туох Хаҥа дьыл тыынын биэрэн. Хаҥа дьыл тыынын биллэрээдибит олох. Эрдэттэн түбүгүрэ. Фотографтар буоларбыт быһыытынан эмиэ олох били фотографтар олох бастыы хаар түстэ даҕаны бэлэмнэнэн хаартыска түһэрэн хаалыыта. Ноябрь ыйтан, сэтинньи ыйтан. Ол иһин дьиэбитигэр эмиэ оннук хаҥа дьыл тыына биһиэхэ олох бу сэтинньи ыйтан кэлэр. Ытып билсиһиэхэйиҥ, эһиги куорат олохтоохторо буолаҕыт, киэн биир идэлээх бу дьону үйэтитэр фотостудия арынаҥҥыт үлэлии хамсыы сылдьаҕыт. Аһаа, эһиги дьиэ кэргэн хаһан төрүттэнэн, ханна билсиһэн ыал буолбуккутуй? Биһи 14 сыллаахха, 2014 сыллаахха ыал буолбуппут. Манна Дьокуускай куоракка колледжка үөрэнэ сылдьаммыт билсибиппит. Онно 14 сыллаахха бу Айылхан төрөөбүтэ. Улахан уол. Улахан уол. Кини буллааны билигин бэһис класс үөрэнээччитэ. Номнуо. 11 саастаах. Куорат хамы көмөлөһөөччүбүт. Хамы ыттаах киһи. Интернет ситимигэр элбэхтик көрбүт буолтаах. Кыра кыыспыт орто орто кыыспыт сайына 19 сыллаахха төрөөбүтэ. Билигин Оҕо уһуйаанын бүтэрээри сылдьар, или оскуолаҕа барар. Мына кыра кыра киһибит билигин эдьиийин кытта хаалбыта. 5 ыйдаах билигин. Кыра киһибит. Элбэх оҕолоох саха ыала. Наһаа үчүгэйдик. Дьэ бу фотограф идэтэ диэни дьэ хаһаҥыттан баһылаатыгыт уонна дьиэ кэргэнинэн буоллаа дии? То бэйэбит урут уруккаттан колледжка үөрэниэхпиттэн мин түһэрэр этим. Тимир былаана бэйэтэ идэтинэн графическай дизайнер. Хаартыскабын били компьютерга обработкалыыр этэ. Оннук хаҕаламмыт эһэ. Мээнэ хобби курдук. Онтон бу уолбутун төрөөн бараммыт 15 сыллаахха, 14-15 сыллаахха дьарыктын хаалаабыт. Бастаан кини түһэрбиппит хаҥа дьылга. Дьоммутугар календарь оҥороорубут хаацкаҕа түһэрэн боруобалаабыппыт, онно дэһэрбэс ыстыммыппыт. Онно онно өйдөөбүппүтэр куоракка маннык эһээхэйдэри түһэрэр фотографтар хоһтар эбит диэн буолбута. Дьэ онтон хаҕаламмыта 15 сылтан дьэ бу уже номнуо 10 сыл буолбут эбит. Юбилей эҕэрдэлиибит. Ону бастаан оҕолору түһэрэн хаҕалаабыппыт, кыра оҕолору, хаҥа төрөөбүт оҕолору. Онтон бу кэҥээн, кэҥээн бу билигин маннык уже студиярынан икки сыл буола үлэлээбитэ. Уже били бэйэбит эрэ түһэрбэккэбит, атын дьоннору дьоннор үлэһиттэрдээхпит. Киһи оттон үлэтин түмүгүн көрдөҕүнэ хайдах эрэ дуоһуйун ылар. Аха, эһиги ханнык кэмҥэ бу хаартыска түһэрэн баран дуоһуйун ылаҕытый? Махтал тылын туттаххына киһи олох дьаһаама дуоһуйу онно кэлэр. Ото эһиги бу холобура бэлэмҥэ тиийэн, мээнэ залга тиийэн холобура түһэрэр фотографтар буолбатаххыт. Бэйэҕит бу үчүгэй баай сырдык фотостудияҕытын киэргэтэн, бартын бэйэҕит илиигитинэн оҥороҕут дии. Дьэ манна хаамай баһылааччы көһүлээччи кимий эһиэхэ? Аан бастаан идея биэрэн, маннык оҥоруохха диэн кимтэн хаҕаланарый? Атын иккиэн буолуо дии. Сүрүннээн тэһин биир иккиэн хайыбыт. Үксүгэр идеята бу кэрэлэ хайааччы. Ону дьэ иккиэн маннык хайаан чочуйан Лоҥхо киллэрээчтээн Оҥорооччута тимир буолар аха. Ол мин ити кэргэммэр эрэнэр буоламмын элбэх бу тухары араастара оҥордохпут. Ол иһин хайдах оҥоһулларын улахан токуйдаабаппын. Хэп көрөбүн идеятын. Оччо маннык буолар диэн буолар. Аны оҥор. Хайдах эрэ оҥорор билбэппин. Ото олата олох оҥоруо диэн эрэллээх буолаҥҥын этэр буоллаан диэбит да. Дьэ бу фотостудия киэргэтиитин бартын бэйэҕит оҥороҕут диэн эттигит. Төһө элбэхтэ сылга холобура уларытаҕытый? Дьылтан буолуо дии? Аха, тот сезон аайы уларытаһатыбыт. Ол эрэтэн хада иэйии киирэринэн үксэ. Аха, туох идея кэлэринэн, бэйэбит били айар, бэйэбит оҥорор буоламмыт хаһан баҕарар. Олох эрдэттэн бэлэмнэнэн. Эрдэттэн бэлэмнэн. Үксүн оҥорооччуттан аҕаҕыт диэн эттин. Кини бу материалын иин булуутугар төһө элбэх бириэмэ барарый? Ата бу туспа бэйэтэ эмиэ туспа бириэмэ ананар буоллаа дии манна. Барытын бэйэтэ хайыыр, хаччынар. Мин улаханнык анык илиэ тах буолуохпун сөп маннык кырыы иин диэтэҕинэ. Так хайдах оҥоһулларын иһин таһын барытын бэйэтэ токкуйдуур. Биһи тобу хаҥа дьыллааҕы оҥоһуктарга Бу хаҥа фотозонаҕа анык туох декор оҥорон таһаарыахпыт. Фоҥҥа айаныллар. Бу хаҥа хаҥа дьыллааҕы улахан оҕолорго аналлаах фотозона. Кэмпиэт курдук. Онтукабытыгар маннык төкүнүктэри оҥорук Бу картон эбит. Материалы барыта туох простой материалларын оҥоро сатыыбыт. Бу, допустим, бэйэтэ туох простой картон. Бу билин фоамиран кырыяларабыт. Фоамираны билин бу маҥан картоммутар килейдээн биһэбит. Төннөбүттэ. Простой, ол эрэн хаартыскаҕа кини шабаты көстөр. Оттон хаамай дьэ ыарырҕаппыт декорацияҕыт ханныгый? Өөр-дөр дьолох табыллан биэрбэтэҕиин диэн баар ду? Быйылгы трендинэн диэххэ дии, оҕолорго анаан фотозона оҥорбут сайын лабубу фотозонатын улахан лабубу тигэн турардаахпыт. Интересно было. Туохтан оҥоһуллан таххыай диэн да? Хайдах буолуо эбитэй, аны бэйэбит баҕа санаа киирдэҕэ дии. Арай оҥорон көрдөхпүтүнэ, арай маннык материал диэн, онтон оҥоро хаалаан араас ыарахаттар көстөллөр бу боростуой буолбатах эбит. Тоҕолортон дьон дьон биһирэбилэн ылбыта. Ото холура сезоҥҥа оҥордугут уонна эһиилигин туттаҕыт ту онно хаалан хаалар. Хаалар аха биир сезон. Биир. Онтон эһиил хаҥа дии кэлиэ. Хаҥа мода кэлиэ. Дьиэҕитигэр оҥороҕут туу бу манна анаан минээн үлэҕэ кэлэҥҥит. Дьиэбиттэн оҥоробуппа билин кыра оҕолоох буоламмыт олор дьиэбиттэн ханда букпаппыт даҕаны мээнэ-мээнэ барбаппыт диэн да. Олин бартын дьиэбитигэр оҥоробут. Оҕолор түрдэхтэринэ оҕолор ханна уһуйааннарыгар, оскуолаларыгар сылдьар кэмнэригэр. Маннык оҥоро олордоххо хайда эрэ киһи сааһыланар. Сааһыланар, кэпсэтэбит, манна былааннанабыт. Үчүгэй баабээбит илиитинэн оҥоробутун сөбүлүүбүт. Это биир хаацкаттар это бу фотозона оҥорор диэн эмиэ бэйэбит туспа. Бу маннык кэмпиэт буолла. Фотозонаҕа диэн манна үчүгэй баайтык кини киэркэйэн фотозонаны тупсарар буоллаҕа дии. Куйаар ситимигэр элбэхтик көрбүппүт эһиги ырыллыгытыт. Айылҕанныын дьэ элбэхтик ырыллыгыт. Бу хахалыы тыыннаах ырыалары. Ону үөрэтэҕит дуу эбэтэр бу айылхан бэйэтэ кэлэн этэр ырытыллыхайын диэн бу хайдах хайдах процесстарабый? Бастатан хаҕалыырбыт саҕана бастаан онтон оннук була иһин биир кыра кырата кини үөрэнэрин курдук гына иһин биир бастаан Тылын биэрэҕин, ону тэҥҥэ олорон үөрэтэҕин. Онтон кэнники уже чэпчэки хаос буолбута маны. Ханнык ырыаны ылыахын баҕараҕын ыйытабыт. Аха, ону уже кини кэнники бэйэтэ ин үөрэтэр буолбута. Онно аха истэр бэйэбит хайыра түбүсэги. Бэн наһаа сөдүк гитараҕа югу. Аха, гитараҕына ата кыра дахпытын дьиҥэр ыллыыбын. Онтон гитараҕа буллаҕына студенныахпыттан үөрэнэн бараммын билиҥээҥи лотонньуу дьон. Саамай сөбүлүүр ырыаҥ ханныгый? Ынырык элбэх. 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 Прям точно-точно диэн буоллаҕына Майкл Джексон, Билли Джин диэн. Олох араас тылынан бартын ыллыгын да улата омук тылынан, хака тылынан да. Бэйэҥ үөрэҕи таһынан тугунан дьарыктанаҕыный? Фортепиано. Музыка үрдүк оскуолатыгар үөрэнэр Хаста дьарыктанаҕыный нэдиэлэҕэ? Үстэ. Үстэ. Олох үөрэх таһынан эмиэ оскуола курдук бараҥҥын үөрэнэҕин. Такына ким буолуоххун баарыгын айылҕа? Повар. Ача блин аспайтын астыгын. Да? Ийэҕэр көмөлөһөр аҕай биккин диэччэҕуна. Тугас тылгын хэбилибини? Блинчики. Блинчики. Ата кыра кыыс Сайына. Дьэ, сайын курдук кыыс. Микрофонну берэхэ. Ыал мааны кыыһа Сайына. Дьара, ханы дисака дьаҕаны уоннатан баспаарылан атара кинненинче. Икки воспитатель бар миэхэ биир воспитатель Анастасия Анатольевна аттах иккис Лена Михайловна. Лена Михайловна. Ата дисатын таһынан туох ханнык куруһуктарга дьаачыгыныжы? Гимнастика. Гимнастика даан диye. Ты наһаа үчүгэй. Атын бу блогерствоны неме жарыгыраат диye. Холобур бу айылхан балыга киирэн тахыбыт этэ диye. Онон бу сайына наһаа ахтыбыт этэ диye. Онон маннык кыракый маннык тэттик видео устан ыыппыт этигит. Онон ону аҕайаҕа суох көрөөччү көрбүт этэ. Онон блогерствоҕатын хаһан саҕалаабы көрөкөрбүт? Уруккаттан бэйэм кирин чаҕысылтан Опсана маны бэйэм көрдөрөрбүн, били бэйэм айар дьыалаларбын көрдөрөрбүн сөбүлүүр киһим быһалаах аһаҕас соҕус, ол иһин кутуруккаттан икки тыһыынчаҕа сылтан маны. Онтон дальше бу ыал буолан иһин да барыларын кучуйан, аха, оттон иһин биир туох студеннэр сылдьыахпыттан кыра-кыралаан иһин биир маннык туох уста сылдьабын, көрдөрө сылдьабын, таһаара сылдьабын булаа Ата уонна бу история буола буолла. История. Дьиэ кэргэнин, бэйэн даҕаны эдэр сааһын. Ону курдук, онно таһуох хин били аяр киһи ди. Аха, ол иһин була бэйэм туох идэбинэн ювелирбин. Урут оҥоһуктары оҥорор этэ. Туос оҥоһуктары, ону иһин биир ону биһирэбил ылыахха наада буоллаа дии. Ол били ол иһин була ким дьон ханаатын истиэххин баҕаран бу бэйэн аяр бэйэм бэйэбэр айар толорбот булаам дии. Кимин эрэлэстиэхпин баҕаран ол туһуттан буолуо дии оннотон олохпут хардыытынан тоннук билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи үйэҕэ ото билиэн булаан оттон бүтүн бу бүтүн дьиэ кэргэн Тимир оттон аныгы хайдах ылыммыккыный холобур блогерствоҕа холобур сорох аҕалар холобур кыбысталлар аха эчи миигин устума игин диэчилэр ону хайдах ылыммыккыный Бастаан диэн буолбатах урут-уруккаттан Ыал бол. Болотаан курдук этэ. Миигин уһулма ини оннук хуоҕа. Тэҥэ хардылаан. Оннук курдук. Иһин биир тохпа өйөөн Киэҥ эйгэҕэ таһаарыахха диэтэххэ бириэмэнэн ыттык ылар дии. Аха, аны хайдах аттараҕытый? Ол бүтүн дьиэ кэргэнинэн оҥостоҥҥут устаргытта төһө өр бириэмэ барарый? Ата үксэ былаан оннук олохтон быһа тардыы курдук буолар. Улахан маннык туох хоох бэлэмнэнии суох аһаа онтон бэйэбит отто идэбитинэн фотограф видеограф буоламмыт үлэстэ сылдьан монтаж баҕас ол чааһыгар биири мин оҥоруохпун сөп биири Тимир оҥоруон сөп биири Айылхан оҥорон ол иһин оҕолор улаатаннар бэйэлэрэ араас идеялары быраҕаллар хайдылар ол иһин ити олоххо маннык хардылаан иһэн маннык бу ситуацияны маннык көрдөрүөххэ сөп эбит эһи атыннык көрө булахаччы биһи холобур атыннык көрө олох Наһаа үчүгэй, молодец. Оттон олох ымпыгар-чымпыгар тиэрдэн холобура төһө хаппырыстаргытый? Итинник видео устуутугар игин. Били профессиональнай туоххут иһин итинникке тахсан кэлэр дуу, бэтэр ээ ча барыаҕа диэн буолар дуу. Таҥастан хаптан маннык саҕалаан диye курдук. Ата билигин дьон ити это именно блогерство өттүгэр диэххэ да туох чааһыгар. Дьон билигин туохтахха нуччалай искренности Оҥоһуута хуоҕу. Оҥоһуута хуоҕу дьон чувствуйдуур. Ол иһин хайдах баарынан. Ол иһин хайдах баарынан, туох баарынан таһараатыгыт. Оннук быдан киһи биһирэбилин ылар даҕаны, вниманиетын даҕаны. Ити бастан туран биир история буолла дии. Урукку видеоларбытын көрөммүт бэйэбит астынабыт. Ото бу буола турар эмиэ хас эрэ сылынан көрөҥҥүт астыныаххыт диэбит тоҕоломо. Эһиэхэ олох били оҕор дьахтарыттан кыра оҕолорун хаартыскаҕа түһэрэннэр билиҥҥээҥҥи сылдьар оннук дьоннордоох кутту. Эмиэ история буолла дии дьиэ кэргэннэригэр. Дьоннор Биир сааһыгар, икки сааһыгар диэн курдук. Биир онтон иккис оҕолорунан, үһүс оҕолорунан, төрдүс оҕолорунан кэлбит дьоннор кытары бааллар. Бу уон сыл тухары оннук туох диэххэ астынабын аҕай. Бары астынабыппыллар дии кэргэмминэ. Буоллаана туох дьон били эрэнэрэ буоллаҕа дии. Бу оҕону эрэнэр диэн саамай күндүтүн эрэнэр бу дьиэ кэргэн биһиэхэ хас ону сыл аайы хас оҕо аайы кэлэн иһэллэрэ биһиэхэ улахан туох буолар. Бу оҕолорго ураты сыһыан эйиэхэ хайдах үөрүйэҕинэн кэлэр дуу, эбэтэр эн олох бу кыра эрдэххиттэн бэйэҥ оҕолору таптыыр иин буолан улааппыт буолаҥҥын буолуо дуу? Туох инник тиллэрин бэйэм туох улахан хаамаппын ээ. Араас араас түгэннэр бааллар буолла. Дьэ, онно дэлби хайҕаабыттарын кэннэ хаппырыстыыр оҕо кэлэн провалатын биһиэн эмиэ буоллаҕа дии. А то инник тиллэрэ эмиэ наһаа үөрэбин. Тоҕо дьиннээх буолар таһын хас да киинитиир буоллаҕа дии. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн оҕолору сөбүлүүр киһибин. Фотограф буолбатаҕым туолар баспытаатал буолуом этэ, дуучутал буолуом этэ. Дьиэ кэргэнинэн эһиги бииргэ тэҥҥэ үлэлиигит, иһин биир били постоянно бииргэ сылдьар буоллаххыт дии. Холобура, дьиэҕэ буоллун, манна үлэҕэ кэллин буоллун, туох эрэ былааннаныыта буоллун, тэҥҥэ сылдьаҕыт. Ону иһин биир холобура, хана хөпсөспөт буолуута игин баар да. Итини хайдах туругутуй эһиги? Ата бар буолааччы гынан баран таһин биир барыта туохтан тахсар була кэпсэтииттэн. Кэпсэтэбит, быһаарабыт, маннык сөп эбит, оннук сыыһа эбит, бэйэ-бэйэбитигэр быһааран хайаан маннык ырытан диэбит курдук онно биир биир түмүккэ тиийэбит буолаа. Дьиэ кэргэн буола турар иһин биир кэмнэрин хаартыскаҕа үйэтитэр дии. Эһиги дьиэ кэргэнин эмиэ үтүө буолуох. Сайына кып-кыра эрдэҕиттэн ти Хаҥаласка тиийэн ти подсолнухха аҕата көтөҕөн ылаайы онно түһэҕит ти. Сайына улаатан иһэр. Бу маннык холобура дьиэ кэргэн хаартыскаҕа бэйэтин үйэтитиэн наада дуу, эбэтэр хорохтор улаханга уурба курдук буолар дии дьиэ кэргэттэр. Эһи анаҕыт манна хайдаҕай? Онтон механикпар наада. Тоҕо диэтэххинэ, били киһи бастаан түстэҕинэ, хаҥа түһэн баран наһаа били улахаҥҥа уурбат дии. Түстүбүт, түстүбүт диэбит курдук. Онтон кэнники хас да сыл ааспытын кэнниттэн үс сыл буоллун, биэс сыл буоллун, ону били туга хайаан иһэр. Сыаннаһа киһи киһи били маннык өйдөбүлгэ хаалбыта үчүгэй баай буолар. Киһи кэнники улааппыттар да эбит диэн курдук көрөргө. Бэйэбит даҕаны уларыйбыппыт диэн кэтээн көрөргө үчүгэй баай. Уонна биһи бэйэбит даҕаны көрөрбүт буолбатар, бу оҕолор улаатан баран бэйэлэрин көрүөхтэрэ, биһигини көрүөхтэрэ. Кинилэргэ эмиэ барыта хаалар буллаҕа диэн Оттон хаартыскаҕа түһэн баран биһиги билигин бэчээттэтэрбит олох ахсааннаах дии. Төлөпүөҥҥэ хаалан иһэр, компьютерга угабыт, чаранаай гына Итини холобура киһи таһааттаран альбом оҥоруон наада диэн хайдах сүбэ курдук? Киһиттэн альбом эрэ буолбакка хас тэһэринэн хайыахха наада диэн саныыбын. Интернет ситимигэр дии билэн оттон олоҕун харбытынан облако диэн баар дии. Почталарга дуу туохтарга харт памяттарга киһи били маннык холку баайтык сыһыннаабыт ол аҕыйах хат телефоммутар угам да сылдьар онно киин аадыйбат наар баар буолуон курдук онтон ол телефоммутун тэриэхпитин сөп онон элбэх баай кинигэ бүтэрбит дьоннор бааллар ол иһин хас кыах баарынан таһааттаран иһиэххэ наада кыра да буоллар ол биир эрэ туохтан иҥэн турбаттылар Үлэн таһынан өссө тугунан дьарыгыраҕыный? Бултугун игин дуо? Булка улаханнык ыстыбатах киһибин. Ол оннугар музыканан дьарыктанан буолла бэйэм тугум дьахай хобби диэбит курдукта музыканан дьарыктанабын. Бөлөххө ыллыыгын дии? Аха, бөлөххө ыллыыбын. Эми он хахы була брейкауттун. Онтан тахахыл буолла ха, аняалпыт. Төһө бириэмэни ылары иннэ бараҥҥыт холобура бөлөҕүнэн иин көрсөн өрүүтүн дьарыктанаҕыт дуу, бэтэр эти кэнсиэртэ эрин буолаарынахтарына түмсэ түһэҕит дуу? Онтон. Нэдиэлэҕэ биирдэ муста сатыыбыт. А так туох эрэ тэрээһин буолаары гыннаҕына оттон элбэх буолар репетиция элбээтиннэрэн биэрэбит. Бэн толхон дьугуну гитараҕа оонньуун Гитараҕа оонньуун. Соло гитара. Мин партиялым ритм гитара болар. Ритм гитара. Оттон Айылхан, аҕаҥ курдук гитараҕа оонньуугун дуо? Оонньуоххун баҕараҕын дуо? Син тоҕо эрэ баҕарам үөрэниэххэ дьаабы биир ырыаҕа Үөрэниэххин баҕараҕын дьэ. Айылхан эйигин оттон уулуссаҕа көрөннөр дьоннор билэллэр дуо? Билэллэр. Аһытыллар. Оскуолаҕа бары билэллэр буолла. Бары буотах. Кылааһын оҕолоро билэллэр? Да, бааллар. Оттон кылааскар булаанар маннык культурнай мероприятие кэнсиэр игин буоллаҕына эйигин ылара буола. Ханнык ырыаны ыллааччыгыный онно? Самай ыллыыр ыран ханныгый? Күн батархая. Дьиҥ үөрдьэн тугун мин билэр курдугум бир бар сохолоҕум туһугар үчүгэй буолоҕум Ол эрэн үксүгэр бар торо сүпсүргэн, нар тула үөскүллэр, бэл туһата сүбэлэр хайдах эрэ туох бар санаам миэнэ барыта. Бу үммүт дьикти түгэҥҥэ халлаантан тыгар күн сырдыга. Атыннык миэхэ көһүннэ, итэҕэйэбин бу чаҕылхай түгэҥҥэ, чахчы биллим толору дьолу кэннэ, эрэнэбин бар дьоммор дьэһиэхэ, биһиги сүрэхпит ол дьолунан тэбиэҕэ, итэҕэйэбин бу чаҕылхай түгэҥҥэ, Чахчы биллим толору дьолу бу кэннэ Эрэнэбин бар дьоммор эйиэхэ Биһиги сүрэхпит ол дьолунан тэбиэҕэ Оҕолоруттан маннык холобура ийэ тылга үөрэтии игин эмиэ биир туоҕа буллаа дии бу ырыаннан игин элбэх таһааралларга. Таһаамы сүрүн диэбит онно хатар. Тыл саха тылын үөрэтээһин ол иһин бу бу аҕалыы урукку ырыалары үөрэтэ сатыыбыт оҕолорго чуолаан айылхаҥҥа кыыспыт эмиэ ыллаһар буолан эрэ кыра кыралаан үөрэтэн иһэхпит онно оттон бу хаамай тылбыт оттон ырыаҕа хаттаҕа дии ырыаларга хоһооннорго онон ырыа чэпчэкитик талыллар киирэр оҕоҕо Ону ити урукку иин ырыалары ыллыыр дии Айылхан ону тыл суолтатын иин билиитигэр хайдах үөрэтэҕитий Ыарырҕатар дуу? Ото тыл өйдөөбөтөх тылларын ыйыттаҕына, ыйыттаҕына иһин быһаарабыт. Ол эрэн били сүрүнэн тугун быһаарабыт. Уопсай ис хоһоону. Фотосессиялыыргытыгар игин иһин биир били элбэхтэ кинилэр күүскөмө буолаллара буолуо дии. Айылхан турара миниин түһэрэн көрүө миин диэн хылайыы игин баар да холобура оҕолорго Үөрэнэ албыттар. Үөрэнэ үөрэнэ хааллахтар диэн үлэ буоларын билэллэр. Кыра эрдэхтэриттэн түһэр оҕолор буоланнар туохтан күстээх өттүлэрин иһин билэллэр. Түргэн түргэнник түһэр билигин. Оттон бу холобур ону маны оҥорууга, симээһиҥҥэ игин төһө көмө буолаллар? Көмө буолаллар. Уже улаатаннар илии атах була хаамы тутаах дьоммут. Билигин оттон оҕо көрөллөр. Атаа таһаа бээлэри оттон ону маны кырыйарга, илии атах буоларга үчүгэй улаатаннар абырыыллар. Ото туох барыта былаантан тахсар дии баҕа санааттан эһиги инники былааннаргыт, баҕа санааларгыт, баҕар аны уон сылынан бэйэҕитин хайдах көрөҕүтүй дьиэ кэргэн быһыытынан оҕолор улаатыахтара, кыра киһи улаатыа. Айа да таһдьа баҕа санаалаахпыт буо дии. Мин олохпут араастык уларыйан иһэр дии. Аны киһи туох да диэн били атаан өтө көрөр ыарахан оҕус. Ол иһин оттон бэйэбитин уон сылын ото дьоллоох Дьиэ кэргэн быһыытынан көрөбүт. Бэйэбит сөбүлүү дьыалабытынан сүрэхпит этэринэн айа тута сылдьар. Баҕар алты буолуоххут, баҕар сэттиэ буолуоххут. Баҕар. Сиэннэр да кэлиэхтэрин сөп уонча Эдэр эбээ ээ диэн. Сыл түмүктэнэригэр киһи иһин биир ааһан эрэр сылга түмүк оҥостор. Эһиэхэ төһө үчүгэй сыл ааһан эрэрий, ханна хаҥа дьыллыгытый? Элбээтибит, кэҥээтибит. Таһаа дьыллыырбытыгар дьиэ кэргэнинэн таһаа дьыллыахпыт. Коротко. Аха, манна куоракка. Бэҕит манна куоракка хаҥа дьыллыктахалар. Рут бэбит икки үһүө дахпитинэн онно манна Барар кэлэр. Барар кэлэр этибит билигин бэбит сыла туох була. Элбээги ким да элбээги ким да гырбат. Айылхан аттан аспаҕата астыырым буола дии хаҥа дьылга дьэ. Тугас таара дьааны. Оливье пицца, блины. Обязательно. Аскын астаан баран аан бастаан кимиэхэ боруобалатаҕыный? Болтуар. Сайына бараммыт киһибиккин дьола аан бастаан Сайына кэлэҥин боруобалаа диигин да. Аны куһаан диир дуу, үчүгэй диир дуу, этэр да чиэһинэ. Аха. Наһаа үчүгэй диир да. Сайына бараммыт киһигин дьэ. Атын бэйэн асастыгы кимлээҕин да байда этэ. Сайына. Кимлээччигин да? Иногда кып-кырытык Акен оҕоробут, но абай бэйэтэ эмиэ баарар. Ата хаама сөбүлүүр аһалыгын ханныгый? Картошка фри. Суши. Суши Хаҥа дьылга үчүгэй баайтык бу курдук дьиэ кэргэнинэн үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр, ааһан эрэ сылга киһи түмүк оҥостор, хим биирдии бэйэтигэр. Онуттан кэлэр сылга эһиги баҕа санааларгыт барыта туоллуннар, алыптаах хаҥа дьыл эһиэхэ туох баар кэрэни үтүөнү бэлэхтээтин, диэммит биһиги то кириллиттэр дьиэ кэргэттэрэр баҕара хаалабыт. Үчүгэй баайтык бу курдук студияҕыт кэҥии турдун, элбэх үйэлээх хаартыскалар манна үйэтитиллэн тахса турдуннар диэммит этиэтибит. Оннуттан бу курдук биһигини ыҥырбыккытыгар махтанабыт. Студия кэлэммититтэн бу сырдык, ыраас уонна сылаас дойду өссө даҕаны кэҥии хаҥыы турдун диэн баҕарабыт. Кириллиттэргэ эһиэхэ махтанабыт. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан бука барыгытыгар итис эҕэрдэ! Саҥа дьылынан Саҥа дьылынан! Кэрэли уонна Тимир Кириллиннар бу фотостудияларыгар биһиги кэлэммит бүгүн ыалдьыттаатыбыт, дьэ көрдүбүт, билистибит. Хайдах курдук дьоннор кэлэннэр хаартыскаҕа түһэллэрин туһунан биһиэхэ кэпсээтилэр. Бу фотостудия иһигэр дьэ кинилэр бэйэлэрин хайдах илиилэринэн таҥан оҥороллорун туһунан биһиэхэ эмиэ кэпсээтилэр. Онон ырыа даҕаны ырыа даҕаны ыллаатылар дии. Онон күн доҕоттор Кириллиттэргэ махтанабыт. Онтон биһиги салҕыы баран иһэбит. Чэрэ кылгас угуйук кэнтэн биһиги икки сыалларбытыгар кэллибит. Ол курдук Кышкиннар дьиэ кэргэттэригэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хайа саҥа дьылга бэлэмнии хайдах баран иһэри? Бэлэмнэнии бөҕөтө. Ато оскуолабытыгар, десаппытыгар утренниктарбытын хааланнылар. Маскарад булуута талыыта диэ. Түбүгүрүү бөҕөтө. Мария уонна Дьулустаан эһи хаһан ыал буолбуккутуй? Биһи кытыһынчы уону сыллаахха. 11 сыллаахха. 11 сыллаахха. 10 сыллаахха бүтэрбиппит колледжы. Үөрэнэ дьагыт чоҕон да? Аха. Биһи 10 сыллаах киирбит, 11 сыллаахха ыал буолбуппут. Бастакы курсу бүтэрэн баран, уонна 10 сыллаахха колледжы бүтэрбиппит. Иккиэн аны биир халааҕа үөрэнэ сылдьаҥҥыт ыал буоллугут дуу? Аха, биир халааҕа, биир группаҕа. Бастаан үҥкүүгэ партнердуу турбут. Наар иккиэн бииргэ үҥкүүлүүр этибит. Онтон доҕордоспуппут. Онтон Онтон ыал буолбут. Антон эһиги элбэх оҕолоох ыалларгыт, оннотон үс оҕолоох ити. Билигин оттон оҕолор бады кэлии бады кэлии бөҕө буолуо. Онтон кимнээх тынаатахтарый? Улахаммыт Дуолан, сэттис кылаас Дуолан 14 астаха. Уйгуна 12-де. Аха, уонна кырабыт. Кырабыт Төрдүн тулаара. Кыра киһибитти, уһуйаан киһитэ. Айнан диэн ханта кэлбит аты? Айнан диэн биһи Красноярск крайга 16 халаахы мантан Дьокуускайтан барбыппыт. Бастаан оҕолору диэн үлэлээппит Красноярский крайга Эвенкийский муниципальный район Тура диэн сиргэ. Оллаҕына тиийэммит школа искусств үлэлээппит. Ону ананан тиийдигит дуу хайдах баран хаалдыгыт Красноярскай Ананан диэххэ попросили үлэ баар диэбиттэрэ. Онно бараатта диэбиттэригэр барбыппыт. Биир сыл бастаан биир сыл просто боруобалыы диэн барбыппыт оҕолор оһох. Онтон сыл буолан бараммыт, кэлэммит, оҕолорбут ылан бараммыт, дальше баран үлэлээппит. 23 сыллааххылы үлэлээппит, 16 25 сылга дылы. Балык чоһуннук үлэлээбит Хайдах эбити дьонно? Кимнээх онно олохсуйан олороллоруй? Ну, отон Красноярскай хахалара бааллар. Дьэһиэй хахалара. Дьэһиэй диэн бу Эвенкийский район бөһүөлэгэ бар. Кыра онно барыта хахалар олороллор. Красноярскай хахалар. Сиэн буолу кыракый. Кыракый 500-400 боло. Бары сахалы хаалар. Бары хахалы, у хахалы. Интириэһинэй эбит дии. Онно онно эбэҥкилэрбит дэнэллэр дуу? Аһо хахалар. Онно эбэҥкилэр бааллар, нууччалар бааллар. Отол Тура поселогар. Эвенкийский район була Оччоҕуна кыра уол онно күн сирин көрөн, кини киниэхэ ол иһинник эбэҥкилии оҕус тардылааҕааны ааты биэрдигит да? Төрөөбүт төрөөбүт свидетельствотыгар Эвенкийский район диэн суруллаан Спаситель диэн эбит нууччалыыта. Оннотон онно олорон үлэлээн бараҥҥыт төптөрү кэлэргэ хананныгыт син биир дойдугут тардан ылла дуу? Манна үлэ көстүбүтэ ду бастаан? Атын дойдубутун ахтан төттөрү кэлэххэ наада эбит диэн санаатым. Аһылыктарын хайдах эбитин Балык, таба. Улаханнык аскытын хуохтаабатыгыт дуу? Аан бастаан, бастаан тиийэн баран таба этин олох хиэбэт этибит. Или алаас оҕолор буллахпыт ол иһин олох табаны хайдары дьиктиргээппит олох хиэбэт этибит сатаан. Онтон кэнники хэрийбит төнүспүтэ. Олох табар этинэн аһыыр буолбут. Оттон бу бэйэҕит хантан хантан дьаан Мария Дьулустаан хантан дьааты бэйэҕит? Хайда хотулар курдуктаргыт түлүтэр олох Мин Чурапчыбын Мугудай нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онно Чурапчыга улахан кластерга Чурапчыга бэйэтигэр олорбут оскуоланан бүтэрбитим. Ата Дьулустаан? Мен мэ хаалан балтах. Биир алаас оҕолоро Биир бүткүн. алаас оҕолоро бүттэ. Оскуоланы бүтэрбитим. Онно колледжка. Аха, колледжка. Э, тоҕус сөп. Ан бастаан строительный техникумҥа үлэлиһин э үлэлии буолан үөрэ киирбитим. Бастакы курсун бүтэрбитим. Онтон хабараппыт Өлүөхүмэҕэ туох спартакиада буолбута. Онно стадион арыллыбыта, онно улаана Мэҥэттэн Мэҥэ Хаҥаластан Лыкчаан ансаамбылтан ыччаттар буоламмыт барбыппыт. Тиэлин күлүү. Онно тиийбиппит, онно күлээбиппит, онно тиийбит колледжтар бааллар этэ. Аха, кэннэ преподавателлэр бааллар этэ. Ону улаҕана миигин көрөн биһиэхэ манна кэлбэккин диэн ылбыттара колледжка. Ол иһин мин атын үөрэхтэн кэлбитим колледжка. Уонна дальше колледжка үөрэммитим. Арай ыҥырбатах буолан манна Гидиазист буолан маһа диэм этэ. Баҕар Марияны көрсүөҥ хуоҕа этэ. Тоҕо эрэн дьылҕа хаан дии. Баҕар иһин биир дьылҕа хаан көбүт. Оҕо сааскытыттан иккиэн үҥкүүлүүгүт дуу, бэтэр кэнники улаатан баран дуу үҥкүү Мин олох кыра эрдэхпиттэн аһыыныттан түспэтэҕим. Кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлээбитим. Дистаар хаҕыттан. Онтон оскуолаҕа барыыбар Көлөкөчөөн ансаамбылга сылдьыбытым, народный ансаамбыл эмиэ Муҥутуйга хаамыы улахан ансаамбыл. Онтон оскуолаҕа уже наар э Чурапчыга көһөн баран наар уже бэйэм үҥкүүлүү сатыыр этим. Ансаамбылга сылдьыбатаҕым. Онтон колледж культура кэлэр бар буллаана мин театральныйга киирэ кэлбитим. Уже улахан класстарга хайдах эрэ туох өттүгэр режиссура дуу, артыыс дуу өттүгэр баҕарбытым. Онон колледж культураны туттарса кэлбитим, онтон хадира хореографияны көрөн бараммын ымсыырбытым уонна онно киирбитим. Дьулустаан, онтон оҕор тахатын үҥкүлүгүннэри? Оскуола дахтан ба. Оскуола дахтан онно туох баар. Оскуола иһинэн ыллыкчаан диэн үҥкүү ансамбла образцовый. Онон онтон онтон улааппытым. Онно наар үҥкүүлээн Онтон ол кэнниттэн манна кыракый филиалларга үҥкүүлээн үҥкүүлээн туурун. Оттон эһиги НВК үҥкүүлээ бырайыагы кыттыбыккыт икки. Баҕар көрөөччүлэрбит көрөн билбиттэрэ буолуо. Буолуо баҕар. Дьэ хайдаҕый? Хайдах эбитий? Киһинник проекка кыттыан наада дуу, эһиэхэ туох эрэ иһин биир опыты, умнуллубат түгэни бэлэхтээтэҕэ дии проект. Ата проекка кыттыыбыт бастакыбыт кыттыыбыт буолар. Колледж культуры эми преподавателлэрбит хайаабыттара, предлагайдаабыттара кыттаҕыттара диэн эрэйбиттэрэ. Аны өр токуйдуу барбакка араазаһа үлэсиппит. Ата бэйэбитигэр Бэйэбитигэр вызов курдук буолбута. Биһи уже наар били оҕолору үөрэтэ сырыттахпыт дии, бэйэбит санаатах-буотахпыт ырааттаҕа дии, ол иһин хайдах эрэ бэйэбитигэр маннык туох курдук, толчок курдук буолбут. Тургутан көрүү буолан ааста. Тугу бэлэхтээтэ дьэ эһиэхэ? Атын Элбэх бэлэмнэнии наада быһыылаах көрдөххө дии. Бирэми бөҕөтө эрэр, күн аайы репетиция да репетиция, ол иһин томунук барытыгар успейдыы сатыыр буолуохха наада диэн. Биһи иккис үҥкүүбүт жеребьевканан казачий танец. Ну, бэлэмнии сылдьабыт. Казачий танец? Олохтор ныр кыбыстабын, ныр долгуйар буолааччым оннукка. Ол иһин проекка кэлэн баран маннык Арылланан ары үөрүйэх кэллэ. Мантан да элбэхтэ көрүөхпүт. Ол иһин кэлэн олорор. Да Дьулустаан ийэм хайдаҕай? Мин биир бу команда үлэтэ курдук буоллаа дии. Тэҥҥэ атын холобурун күүтүн күлээбэт үөрүйэҕэ хуох киһини кытта таханын күлүөр буллаххыт. Аны бэҕит буллаҕына биир пара буотаххыт ти туспа туспа пара. Блогердары билсен үчүгэй эдэрдэр салҕайдар Түннүк наһаа үчүгэйдик үчүгэй баай атмосфералаах буолан ааспыта. Онно уллаҕына аты те репетиция өттүн аллаха, конечно, биһиэхэ наһаа оннук буотах. Эти күнүн дьарыктамматах, сыана отон ыарахан. Онно музыка талыыта, костюм образ талыытыгар онно бириэмэ бөҕөтө барар. Аты үчүгэй, инник проект наада дии саныыбын. Онтон арай эһиил эмиэ ыҥырдыннар хайыытый? Матч реванш. Меха матч реванш. Аны бэйэ-бэйэҕитигэр эмиэ хадара утары утары киирсэр буоллаххыт дии. Бу неделяҕа баҕар эн туоран хаалыан, бу неделяҕа мин диэн. Аны улаана биһи буллаана туох противниктар курдук бэйэ-бэйэбитин көрбөппүт участниктар холобура. Наоборот бэйэ-бэйэбитин поддержкалыыбыт, чакыта давай, маннык аха ырык поддержкалаһаллар биһиэхэ олор биһиэхэ кэргэнниигэ иһин биир баар буолар былааннык онтон ми участниктар иккердилэригэр баарын оттон соһуйбутум холобура ким ким да кими да кытта холостолоспатын холобура Чэй байларга диин курдуктармын поддержкалаһал поддержкалалар хайын студия арыйбыппыт Үҥкүүлээх. Үҥкүү, үҥкүү студията. Үҥкүү студията. Оҕолор дьарыктаан. Дьиэ кэргэн тэҥҥэ үлэлиир булахха чоҥно. Ну, дьэ туох ханааттан итинник студия арыйар эбиппит диэн кимиэхэ аан бастаан кэлбитэй идея? Идеята миэнэ. Идеята миэнэ Дьулус буоллаана давай диэбитэ. Табыллыаҕа кытаат диэбитэ. Улахан дьарыктанаҕытый залга тигин? Ханна баар студия? Студиябыт куорат центрыгар баар. Курашова уулусса. Кимнээҕи дьарыктыыгыт? Улахан дьоннору? Кыра оҕолортон хаҕалаан оскуола оҕолорун уонна улахан дьоннору. Уонна хаҥа халаа курдук эмиэ арыйдыбыт. Именно семейный параларга анаан. Кэргэннэр кэлэн дьарыктанабыт. Үҥкүүлүү барарбыт Үҥкүүлүү бардыбыт. Асанкабытын көннөрдүбүт, бардыбыт. Биһиги ыһылбыт сорукпут пропаганда здорового образа жизни, онно дьиэ кэргэн маннык били взаимоотношенията тубустун диэн да бэйэ-бэйэлэрин кытта общий хоббилаах буоллуннар диэн. Аралдьыйа таарыйа ти билигин ыал даҕаны буолар дьоннор эдэр ыаллар холобура бастыгы үҥкүүлэрин үчүгэйдик бэлэмнэниннэр үҥкүүлүүллэр дии итиннэ итиннэ холобура киһи үҥкүүлүүр сир булбат иҥин диэн элбэхтэ этэллэрин истээччибитэ. Билин оттон үрдүттэн тиийэн холобура эһиэхэ бэлэмнэниэхтэрин сөп буоллаа дии. Үҥкүү туруоран биэрэр буолаҕаччы. Ото бииргэ үлэлиир диэн дьэ хайдаҕый? Иһин биир дьиэ дьиэ холобура эйгэтиттэн тахсан үлэҕэ бииргэ сылдьаҕыт. Холобура ханаа сөпсөспөт буолуута эмиэ баар буолуо. Оҕо олох оҕо сылдьан эдэр сылдьан ыал буолбуппут буоллаҕа дии студенныы сылдьан. Бииргэ үҥкүүлээн хаҕалаабыппыт, бииргэ үөрэнэн бүтэрбиппит. Онно турааҕа олоро сылдьан эмиэ бииргэ үлэлээбиппит. Ол иһин наоборот бииргэ улааттыбыт. 15 сыл тухары бииргэ, дьиэҕэ бииргэ, үлэҕэ бииргэ билигин үөрэнэн хаалбыппыт буолла, наоборот суохтаһабыт. Тус-туспа үлэлиир баҕалаах дии. Бииргэ. Тус-туспа үлэлиирбит Балыктаахха таххан баран эмиэ холобура эмиэ биир оскуолаҕа үлэлээбит. Оттон өйдөспөт түгэннэр баар буолаллара буолуо дии. Дьулустаан эйиэхэ хайдаҕый? Конечно. Итинник түгэҥҥэ туох наада быһыылааҕый? Тута хараа тылгынан бааса булан дии. Туох өйдөмөтүн, туох туох. Эбии тугу эбиэххэ сөбүй Ити рабочие была моменты. Хим бирин обсуждение хаһма баар булар. Дьиэ кэргэн эйгэтигэр ол мэһэйдээбэт. Үлэ үлэннэн диэн чоҕуна да? Өр тута сылдьыбаппыт холор бэбэбит. Аһарынан иһэбит. Кэпсэтии, ырытыы көмөтүнэн дуо? Кычкиннар хайдах ханньанаҕытый? Наар үлэ дуу, үлэтэр ханньанар бириэмэлээххит дуо? Туох эрэ үгэстээххит буолуо? Иллэҥ бириэмэ баар буоллаҕына киинэ көрөн, хайаан маннык хынньалан атаарарбытын сөбүлүүр. Наар били физически ханжабыт буолаа дии. Хамсана ханжабыт ол иһин хынньанарбытын маннык ордук оннук ордук быдан. Аһы дии таҕана хадыра икки хаанны болор шөй баар. Аһаабыт дьон көрүҥэ буолуох диэ. Биһиги аһаатахпына диэ баар буолааччы. Хамсана дьылар буоллаа диэбит. Оттон оҕолор улааттылар, 13-тээхтэр, 14-тээхтэр диэн эттигит дии. Аны хайда эрэ подросток иһин кэмнэрэ буоллаҕа дии. Оннук сыһыаннара эҥин уларыйда дуу, итиннэ ордук оҕолорго ким чугаһый? Ийэ быһыытынан мин чугаспын. Анна кэпсэттэбит. Туох эрэ ыарахаттардаах буллахтарына эҥин кэпсэтэбит. Онно Бэйэлэрэ кыра дахтартан ынырык спокойно оҕолор ол хайдах эрэ биллибэккэ улаатан хааллылар. Кэмэ курдук буоллар буолуо дии эһиэн курдук. Үҥкүүлүүллэр да? Кыыс үҥкүүлүүр, уол былаана больше үөрэҕэр охтор. Уже ханна барарын иһин туох үлэһит буоларын иһин быһаарынан сылдьар. Ракетостроитель буолабын диир, Москваҕа үөрэнэ киирэбин диир. Билигин олох өй өттүнэн күүстээх. Баҕа санаата толлун. Таһаҥа дьылбыт чугаһаата, дии киһи син биир сыл түмүгүн таһаарар бэйэтигэр. Тугу иһитистибит игин диэн биир кэпсэтэр буолуохтааххыт. Бу сыл эһиэхэ тугу бэлэхтээтэ? Бу сыл олох сыл хаҕаланыаҕыттан олох атыннык хаҕаламмыта дии. Хайдах? Хаҥа дьылбытын булаана эбээбитигэр баран көрсүбүппүт. Муҥутайга ылбыппыт. Онтон буллаҕына сразу аҕыйах хонон баран табаарыстарбытыгар бара сылдьыбыппыт, табаарыстарбытын кытта быраһынньыктаабыппыт. Чурапчыга эмиэ Барылаах кэлилээх оҕустук хаҕаланна дии. Эмиэ хореографтар иккиэн. Кэргэнэ однокурсникпыт, кыыс плана биһаныбытынан өрөмүтэ. Эмиэ колледж культуралар. Сылы үчүгдүк хаҕалаабыт, барылаах кэлилээх Барылаах кэлилээх хаҕалаабыт, лотолаабыппыт, анна лотоға олох туох баар хаччыларым барда мин Ата сылы хайда хаҕалыҥын да оннук ааһар Аннык курдук, аннык курдук хаҕаламмыта. Отон билин студияҕытыгар хас киһи дьары, төһөл ба киһи хоруттарары? Атын хаҥар алыбыт боламмыт пока аҕайах диэххэ да, былааннаабыппытыттан аҕайах. Тэһин дьэ хаҥа билэн Дьэ хаҥа хаҥаланнаҕа дии. Мантан инне кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Саҥа жыл кэнтэн Оливье халааттарын таһаар Хаҥа дьылын баҕар эмиэ кэлиэхтэрэ. Онтон холобура хим биир итинник аат-суол оҥосторго билигин социальнай ситимнэр, интернет ситимэ элбэххэ көмөлөһөр дии. Ити өттүтүгэр игин холобура бэйэҕит үлэлэһэҕит дуо? Ити өттүтүгэр оттон аха үлэлэһэбит. Онтон проекка оттон ити үҥкүлээ проекка оннук били сибээс иин олохтоору инне курда дьону кытта билсээри бэйэбитин көрдөрөөрү ол иһин главный хорукпут оннук этэ проекка кэлэрбит баҕа санаабыт туолан буолан баҕа санаабыт туолан олорон маннык арый туохпут кэҥээтэ диэ бэйэҕитин көрдөрдөхпүт дии дьон билбэт былаа дии биһиги хас да сылы быһа тухарбынна Дьокуускайга да олорботохпут Хаха иһиригэр да олорботох булахпыт дии ол иһин ким даҕаны истэн билбэт ол иһин били бэйэбит эрэ дьоммут диэбит курдук. Ол иһин бэйэбитин көрдөрө кэлбиппит диэбит. Туох барыта былаантан, баҕа санааттан иһин биир хаҥаланар. Хас биирдии ыал дии. Дьулустаан 10 сылынан бэйэҥ дьиэ кэргэн хайдах көрөҕүнүй? Эһээ буоларым буолуо. Уон сылынан. Эдэр эһээ буолар. Уолум оттон түөрт сылынан уже буолар. 10 сылынан Үҥкүү кэтигэр Үҥкүү кэтигэр баар буолабын. Атын эрги киһи атаан. Үҥкүү тоһо олоҕум буолуох дии. Оттон курдук таһын атын эргэ мүлүлү атаатаам дии. Биир сыл, икки сыл онтон буллаҕына мин биир үҥкүүбэр эҥгиллэн кэлэ турабын. Киһи ахтарбыт. Олох хуохтуубут да, чоно үҥкүүнү киһи суохтуур. Хаҥа корукка көһөн кэлэн бараммыт тохтуу сылдьыбыппыт атын атын эйгэҕэ үлэлии сылдьыбыппыт. Бэҕэтин көрдөөҥҥүт. Аһаа, курдук. Онтон табыллыбат курдук эбит да. Хайда эрэ туох эрэ итэҕэс курдук. Туох да аны күлэн дьарыктаммаппы этин диэби бастаан. Кэлэрбит хаҕана анарааттан били наһаа өр баайы биир хингэ үлэлээн хылай хылай быһылаах ханнык эрэ кэмҥэ ону кабытын били кэлэрбит саҕана аха хэп буолуо иннин атын тохтаах дьылбыт онно олох атыны боруолаан көрөн бараммыт Эдьэ олох эмир хохтур эппитин Та киһи сүтэрдэҕинэ этинэн хаанынан биллэҕинэ сыаналыыр диэн этэллэр дии. Ол эмиэ атыны боруобалаан көрөн баран биллэххитчэ. Үҥкүү үҥкүү түһэни холбообут даҕаны буолар. Биир үҥкүүтэ ху. Кара дахатыттан тем более үҥкүүлээбикки. Кыргыттар билигин асастахтара. Күндэ оттор арахсан хаалыман биһигинниин бииргэ болун. Эһи дьиэ кэргэнин оттон менюгун бэлэмнээтиҥ дуу, илик дуу, эрдэттэн оттон ас-үөл хаһааныыта буоллаа дии билигин. Биһи үксүн наар менюбут биир. Таптыыр аспытын буһарабыт. Оннуттан эбиһээт туох эмитэ биир хаҥа холун боруобалаан көрөөччүбүт. Ордук туох аһы сөбүлүүгүтүй? Эт дуу, Хамай ото биһи дьиэ кэргэммит сөбүлээн аһыыраспыт китайский пельмени. Барастыгыт ту? Кыра эрдэхпинэ наар мамам астыыр этэ. Билигин булаа наар бэйэм астыыбын. Онно эбиһээт остуолга китайский пельмень баар буолар. Ото оҕолор тугу сииллэрин сөбүлүүллэр? Улахан кыыс астаһара буолуо дии? Кыыс астаһар. То улаханым уолум эмиэ астаһааччы. Кырам эмиэ хаалсыбат. Киниэхэ бибарта наада хайаан даҕаны тугу эрэ бэрэскиин холобура оҥорорун буллахпына хайаан даҕаны тэбистиҥҥэ барытыгар баар буолар. Оттон дьээдьилэр астаабыттара хадара миниэс курдук буолар дии. Эһи папаҕыт астаһар. Биһи папабыт хоп. Кухняҕа олох чугаһаабат. Барытын бэйэбит. Оччоҕуна ас-үөл толкуйдааһына батта эн үрдүҥүнэн эбитти. Таһаҕа дьылга ханна эрэ иһин биир киһи элбэҕи астанабыт дии, халаайы аҕыйаҕы астаныах буолабыт даҕаны биир астаабыппыт эрэ баар буолар. Быйыл хаҥа дьылы ханна көрсөҕүт? Быйыл былаана хаҥа дьылы дьиэбитигэр манна Дьокуускай куоракка ылыахпыт диэбиппит. Анна онно көрсөөр олоробут. Онтон ол иннинэ холобура Красноярскай крайга олоро сылдьан наар онно ылар этибит дьиэ кэргэнинэн. Онтон былырыын балыктаахха ылбыппыт. Э, былырыын Чурапчыга. Аха, Чурапчы Мугудайга ылбыппыт. Ол иннинэ улаана балыктаахха ылбыппыт. Ол иннинэ хаҥа Красноярскай крайтан хаҥа көһөн кэлэн баран хаҥа көһөн кэлбит ылбытыгар тыһыынча өрбөтөт сылы балыктаахха көрсүбүппүт. Хайдар оттон оҕо хаас тоҕо кэлэр дии хаҥа дьылга. Биир атастааһына ген хадыр киһи дэриэбинэҕэ барыан баҕарар бэйэҥ үөрүйэхтэргин иһин биир дьиэ кэргэн буолан баран дьиэ кэллэҕин дии. Ийэм пельмень астыыр этэ диэтин. Бэйэҥ эмиэ сөбүлээн астыыр аһылыгын пельмень дуу эбэтэр өссө тугу астыыргын сөбүлүүгүнүй? Глухарина гнездо халаат астааччы. Бу булааны башы хаамай хаамай хөбүлүүр халааппыт холобура халааттартан ылан көрдөххө. На мясной салат эбиһээт баар буолар бастакы очередь. Оннаттан куурусса буһарааччыбыт хайаан даҕаны духовкаҕа. Тэ дьиэ хаһаайката буоларын быһыытынан иһин биир дьиэ кэргэн күннээҕи режимы нигин эн оҥороруҥ буолуо дии. Хаттырдаах дьахаттан хаҕаланарый, оҕолор кэлиилэрэ барыылара, куруһуоктара гин. Сарсыарда кыра уолбут детсадка барар. Улахаттар эбиттэн киһи үөрэнэр буоланнар икки сменалар буолан бээлэрэ самостоятельнайдар. Бээлэрэ туран бараллар мен бирэме уже үлэлииһиддер буолабын. Онтон уолбун була детсадка барарыгар тураммын илдьэбин. Это папабыт илдьэр. Мин туран хомуйабын. Ону киэһэ дьэ мустаҕыт. Киһи дьиэ кэргэнинэн үксүн киэһэ эрэ элбэх буолан мустаҕын, ырытыһаҕын дии. Эһигиттэн туох үөрүйэхтэрдээххитий дьиэ кэргэнинэн бары мустаҕыт тут киэһэ бары. Остуол толорон кэпсэтэн, күннээҕи ситиһиини онно баһаарсыбыт кини. Эбиэккэ хатаан бииргэ эбиэттээбэппит булади үксүн, ол иһин булана ужин биһиэхэ хайаан даҕаны бары бииргэ баар буолуохтаахпыт. Ол иһин папабыт хойут да кэллэҕинэ эбэһээт бары туруммут аһыыбыт. Хайаан даҕаны ужиҥҥа бары бииргэ баар буолуохтаахпыт. Оҕолор үчүгүйдүк аһыыллар. Билиҥҥи оҕолор үчүгүйдүк олох аһаабаттар диэн төрөппүттэр ол туоҕа дии. Улаханым холобура эти сөбүлээбэт олох. Эти балыгы туох эрэ аннык ботрах миинэ баар Олох өйбөттөр диктибай. Ата кыыһым наоборот тохтоболун Кыра уол былаана эмиэ хороҕор хөбүлүүр хөбүлээбэт астаах буолар, но балыгы ынырык хөбүлүүр. Иһин улаатан истэхтэрин аайы иһин уларыйар баһылаах дии туохтара бэйэлэрин аска көрүүлэрэ. Оттон иккиэн үкүүһүттэр буоларгыт быһыытынан аска эҥин төһө үчүгэйдик тутуһаҕытый, билигин ити дьон правильное питание диэн тутуһар буоллар дии. Биһи наһаа хайабаппыт оннук. Бэйэбит сөбүлүүр аспыт аһыырбытын сөбүлүүбүт. Сөбүлүүр аспытын аһыыбыт. Үкүүһүттэр олох билиэх тутуһуктаахтар игин диэн этээччилэр диэн. Хамсаннахпына ырагыт боло дии түргэн. Ол оннугар аха быдан элбэхтэ хамсанан биэрэбит. Наһаа оннук жесткай диетаны да тугу да күскэ тутуһаатаабыт. Оттон студиялаах диэн эттигиитти Дьокуускай куоракка ону дьоннор холобура төһө кыра оҕону аҕалаллар эһиэхэ? Хаамай кыра кыыһым төрт саастаах кыз сылдьар. Август ыйга аһаҥа арылааппытын кытта аан бастакынан кини кэлбитэ. Ол кыыһым мындыр билигин даҕаны конкурска кытыннарбытым лауреат первой степени буолбута. Уонна бу бриллиантовые нотки буолан ааспыт онно эмиэ кытыннардым. Оттон оҕону хоччонун эрдэ аҕалар, хоччонун эрдэ үҥкүүгэ сыһыарар туһалаах дуу? Холобура, эн сүбэ курдук этиэҥ этэ биһиэхэ. Аха. Били кыра эрдэҕиттэн сыһыннаҕына кини уже уверенный буола улаатар. Холобура, улаатан баран кэлбит оҕо хим биир зажатость баар буолар ону саатар курдук кыбыстар курдук гынар ону били атыттар күүскэ баатык үҥкүүлүүрэн буллахтарына кини манна аһанаата кэлбэккэ уже били быраҕан кэбиһиэн сөп атаак иһигэр били үҥкүлүөн баҕарар онуну онтуотун били хатаан туохтаабакка хайаан кэбиһиэн сөп быраҕан кэбиһиэн сөп ол иһин төһөнөн эрдэ хаҕылыр оччонон туох ордук. Ол иһин ол кыракый оҕолорго, десант оҕолоругар туоҕум булаан, группам була именно раннее эстетическое развитие диэн. Уже кинилэр кыра хаастарыттан сыанаҕа сразу үҥкүлүү үөрэннилэр даҕаны үҥкүү туруора-туруора сразу уже сыанаҕа таһартаан иһэбин. Ол иһин кырардахтарыттан сыананы чувствуйдуу уже уверенный буола үөрэнэллэр. Оттон төрөппүттэр эмиэ кэлэннэр сылдьаллар диэтиҥ. Улахан кылаас оҕолоро эмиэ сылдьаллар да. Итиннэ оттон иһин биир бу кинилэри бииргэ хамсаналларыгар үөрэтэн, ансамблга чугас буолалларын туһугар иһин биир итиннэ адара учуутал, психолог үлэтэ тэҥинэн барара буолуо дии. Наар кэпсэтэн таххабын. Хаамай араха фишка Маннык аһаҕастык кэпсэтэ. Оҕолору кытта оҕо курдук буолабын холобура. Улахан дьону кытта подругалара курдук буолабын. Ол иһин кинилэр туох эрэ проблемалаах им буллахтарына маннык барытын аһаҕастык истэбин. Уонна онтон дальше ыраатынарбаппын холобур артын бэйэбэр хаалан иһэр. Ол иһин хайдах сихаһы секреттарын иин аһаа кимиэхэ да кэпсээбэппин иин холору ол иһин дьон итэҕэйэр аһаҕастык кэпсэтэллэр. Ол тугу биэрэрий? Оттон чугас буолабын кинилэргэ верно то маннык холоро выпускницаларбын ең кытары билигин даҕаны подруга курдук кэсэтэбит. Билигин даҕаны эбээстэһэбит. Олох үөрэххэр киирдин дуу, үөрэнэ сылдьаҕын дуу курдук наар инник олох эбээскэ олоробут. А то биир эн майгыгыттан иин тутулуктааҕа буолуо дуу? Бэтим оттон педагог, педагог, педагог иде оннугу ирдиир курдук ту бэтэр. Бары арааһынай арааһынай. Билин аһаа чугаһсыһар эмиэ хоччотоһоох буолуо хорохторго. Ди он атаак биэхэ холоро бээмэнукпун. Онтон дьиэ кэргэнинэн туох девизтээххитий? Иккиэн биир холобура эйгэҕэ үлэлии сылдьар буоллаххыт дии. Билигин буллаҕына урут оннук девизпитин хоҕо тэһэ. Онтон билигин буллаҕына онно хаһан диибит. Дьулустаннын иккиэн онно хаһан диэн Онно хаһан оҥороору уонна хаһан олороору диибит да. Ол иһин кэнники кэмҥэ холобура туох эрэ маннык туох диэн буоларый? Сыалы иин ситэргэ, сыал сорук туруорарга ол көмөлөһөр дуу? Уонна хаһан диэн холобура бэҕэтигэр элбэхтэ аккаастаабат буолаҕыт дуу уонна хаһан диэн баран эбэтэр хайдах хайдаҕый? Маннык шанс бэриллэр буллаҕына туһанан хаалыахха наада диэн. Тутатына оҥоро охсуохха наада диэн. Туохтан инник кэллэ? Баҕар кэмигэр оҥорботохтон кэмсинии баарыттан буолуо дуу? Ханаабытыгар хайдах эрэ хаалан иһэр курдук буолан хаалбыт курдук этибит. Били өр баайы атын сиргэ олорон баран, аха, кэлбиппит арай бары туох эрэ отличник культуры уже буолбуттар, индия курдуктар уже бары аха, дьиэбэ туттубуттар, индия курдук бары хайдары тула түөт оннук курдук этэ. Ол иһин хайдара хаалан хаалбыппыт хайдах ту Аны ол дойдуга интернет иин хоп. Ол иһин былаана олохтон хаалан хаалбыт курдук. Ханаа баарыда бастакы кэмҥэ. Оҕону кытта тэҥҥэ улаатыы, хайдара оҕолор саамай улаатар кэмнэригэр төрөппүт кинилэртэн эмиэ элбэххэ үөрэнэр дииллэр дии. Холобура, иһи олох эдэргитигэр төрөппүт буоллаххыт дии. Дии? Биһи үс сыл колледжка үөрэнээри улахаттарбытын оҕоломмуппут. Кыыспын экзаменни экзаменни оҕоломмутум. Онно преподавателлэрбит игин преподавателлэрбит поддержкалара, төрөппүттэрбит поддержкалара нар ныр көмөлөһөөччүлэр. Точно Асаттыырга, хаһайка буоларга игин ийэҥ үөрэттэҕэ дии, холобура. Ийэм уонна эбээм. Эбээҥ, эбээҥ эмиэ. Төрөппүттэ сылдьабын диэтин. Онуттан ити эрдэ мааҕын кэпсээбиккитинэн, эппиккитинэн бу үтүө дьыаланан эмиэ дьарыктаммыт этигит. Мэҥэ Хаҥаласка олорор эрдэххитинэ. Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа улаҕана Кэрэли диэн центр бар. Бу манна уллаҕына оҕону эбии үөрэхтээһин ыантараһы. Онно ула биһи филиала Балыктаахха көрүп ыллыкчаан ансамблга үлэлээтэҕим диэн. Бу центрга буллаҕына эдэр специалистарга мин уже били атын хиртэн кэлэн хаҥа үлэһит быһыытынан эдэр специалист курдук сырдьыбыт дии. Ол иһин булан наставниктаах этим. Кинини кытта маннык проект оҥорбуппут сөп. Ыһылы баһа тугу үлэлиэхтээхпитин маннык былааннаабыппыт. Онно былаана маннык идеялаахпын диэммин кэпсээбитим. Мен тоса улус хореографтарын барытын мунньан кэнсиэр оҥорон баран акция маннык хаччы киллэрэн көмө ыыппаппыт дуо диэбитим. Тутатына сразу давай диэбитэ онно көҕүлээн улуус баһылыга өйөөн культура управлениета Хаҥалас киэнэ өйөөн ол кэрэли туоҕа эмиэ туох баар организационный момент барын бэйэлэрэ ылбыттара мин былаана сценарий хоруйуутугар оннуттан флешмоб оҥорбут бүтэһигэр ол эмиэ бэлэмнээһинигэр сылдьыбытым Кимнээххэ көмө буоллугут? СВО-ҕа раненай буолбут уолаттарга хайаабыт. Хаччыннан. Үс тыһыынчаны киллэрэн көмө Улахан хумманы киллэрбиккит Мына эдьиийим Светлана Лаврентьева Диодорова кэргэнинээн Владимирдыын кэлэн барбыттара. Эй, Владиславтыын. Кэлэн барбыттара. СВО кыттыылаахтарын кытары кэлэн көрсүбүттэрэ, семьяларын кытта көрсүбүттэрэ, бэйэлэрэ тахсаннар эмиэ тылбаабыттара. Киһи үлэттэн иһин биир хайдах эрэ гынан сынньанар, дьиэ кэргэнинэн оннуттан дьиэбитигэр сынньанарбыттын сөбүлүүбүт диэн эттигит. Тэ бэйэҥ тус бэйэҥ тугу интэриэһиргиигиний, иһин биир хайда эрэ ийэ киһи атастыыртан, үлэттэн сынньанарыгар иһин биир бэйэтэ сөбүлүүр дьыалатынан дьарыктанар диye. Эйиэхэ хайдаҕый? Мин булаана иистэнэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Ансамблга эн холобура спокойно таҥас тигэбин. Онна баайарбын наһаа сөбүлүүбүн. Баайарбын сөбүлүүбүн. Оҕуруонан эмиэ иистэнэ тиһээччим. Оннотон таҥас хап маскарад оннук маннык киһи туох эрэ таҥаһын бэйэн токуйдугун халааппыт бэлэм буолла дьиэлээхтэргин мантан киэһэ салаатынан үөрдэр буоллум. Атын билиҥҥи ыарахан кэмҥэ бар дьоммор күүстээх аналаах буоларым баҕарыам этэ. Оннотон бары чэгиэн буоллуннар, здоровай буолуннар, этэҥҥэ буоллуннар. Здоровай буолуохха наада, бэйэни харыстана диэххэ наада. Тонна биһиги дулбакка диэки баран иһиэххэ наада. Дьэ кыыскыннар дьиэгэттеригэр эһиэхэҕэ махтанабыт, ыҥырбыккытыгар, оннуттан бу кэлэн иһэр саргылаах аҥа дьылынан эһиэхэҕэ туох баар үтүөнү баҕарабыт. Эчи доҕотторунан көрсүөххэ диэри бука барыгытыгар дьолу-соргуну, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Көрсүөххэ диэри!